Karbi ser hongthom amai lapen longri krehini sar habe amai chingrum pet pen dongka mukam karbi hemtuna long maikang nipon. Patu miciti ni phai krehini ani karbi ser hongthom amai lapen longri krehini sar habe amai atum dongka mukam arong supia long kedo karbi hemtuna long chingrum pet pen maikang nipon. Bangso chingrum pet amai along maikang nipon nangkok atheke non malom nijang karbeng long arlo karbi anglong rongasar amai lapen karbi rongasar amai atum longri amai lapen hawar amai nang keseng aret aputhak karbi ser hongthom amai lapen longri krehini sar habe amai atum chingrum pet pen mai kang nipon atheke nijang karbeng long arlo along habe pin pot dopok akhita lahai rongasar amai nang keseng tap aret abangke nitum longri krehini sar habe amai lapen karbi ser hongthom amai ahin pen nang cedon dun thek thepu alam the aputhak patumi dongka mukam karbi hemtun along chingrum pet pen mai ing nipon. Nijang karbeng long arlo kaprek asong atum sitame ison soni asong amai nang keseng tap pen ajok longri arlo kasiksak dak dopok ajoy ni pen karbi ser hongthom amai lapen longri krehini sar habe amai tum chingrum rapet pen mai kepadopon nang koklo. Atheke karbi rongasar amai lapen karbi anglong rong asar amai asong atum laki rat aphan kapa manghu pen danglok habe pin ko atum aphan aman apeng karkan ason siniltum thekdamlong nasi lahai nijang karbi anglong arlo nang klem tap aret lapen nang keseng tap abangki ington melopusi habe pin po pen pachinipon. Bangso amai monsing milik mai phu karbi ser hongthom amai pensi mai charipon lapen bangso amai charipon rapet mensing teron mai phu longri krehini sar habe amai lapen bangso amai long hemari ingleng kongchun bang longri krehini sar habe amai lapen harsing teron longri habe kong lapen pinangan abang patu cetong dun mai long keseparai pon alam the nong nang totpen achukonik thang kecengsi kacarai alam the laki longri habe kong aphan poho kitlok aputhak puthot teron arong asar aphan habe pi longri pen ingsai pon thuji athe jirjar aman ki rong asar pale longle adon thu kacarai alam the laki ser hongthom lapen longri krehini sar habe amai habe doan cedon sar pen KRAA lapen KARAA asong atum aphan ke nijang karbeng long alongri arloki nangseng longle ke thomang deng kacarai alam the laki kaprek adhorom lapen akhai aphan ki habe atum sita rong asar poho funglongle lapen hli angdeng kacarai alam the laki karbi honghari adhorom ahin pen nijang rong asar amai patir thip ponang jipusi bangso amai along cerai pon dongka mukam pen dikondo terang report Karbi Daily News. Nitum pini ahok pet asai kacing wai nang kok kela pulo nitum dak rong khang lapen jinthong amri nitum serong thom pu lapen dak rong khang hawar long rikrehni pu pasini tum pini long serong thom lapen long rikrehni pini kacing wai asai la pulo la sini nitum penaan kaprek asong atum long riarlo sonsoni laso amai nang seng tap nang seng thru doko ka joni pensi pini long riarlo pini alam kasik sak anir nak doko ka joni si pini nitum chingrum nang koklo la sen nitum pini ka chingrum la pen acherai alam the ke la puelo ladak nyangkar biang long along ke kra la pen kara bang ke alang nitum phan nitum serong thom la pen long rikreni choni ye bang la pulo alang nitum la puke aso asayang deng nang claim credit nang po busi pini la so mai long cherai pondelo Tangte kedam tani hala dak song stroke atum hala dak please record kacit tolam dan hala seat cap la pine reservation bikok bolam the pina anarat tum chesong no tamin nang litum pen ku PC jong dunjila so alam the la so putha ke ni liar ni si kedam tang tarik ner kep net roxinar ni tanili pilo la sinili hin pen weda bangke la ni tum hin pen weda bang serong thom la pen long rikreni pen bangke kalang lo sitame asai ang ding tin ke chun limuni pusini tumata si ang deng asai pawan bom na la pen la sila keba bangke aro ili tumin penta thurdun longji pu bang asi isining ke thelo seta la ke ongdung ke li tum phanse panong pilo thongke rap tiang ke dolo pusini tum adowe pupu chibirta sinili media long ta churuiglo athe ahok pet ke lang tum phan la pise kordalong aputha ka bangke
นี่ตุมเซรองทอมละเป็นลองรีกรีนี่ตุมบังเกลานอนเป็นอันแค่พาร์มันลอปละสิลองเรียพาร์มันลอปละสิเป็นอันก็จิงทุรลองปนปุสิเป็นnombor si ke la rong hang rong bong long karsarel komplek la so tok pondak thega pot alang nitum la pi sekor ka chetok tum phanta nitum serong thom la pen long rikre ni klem bang phu pen dang lok pen me phu pen kong chun bang pen dang lok ka dog we nitum alang nitum phan suri suri akar dom pajir duniklo la pen isi nitum long rikre ni la pen